Già sa. Dovrebbe scaldarsi adesso con i pon. cavalo de tubo deso. Che no casca dentro. Speta, speta. Lasa che se scarichi un po'. No, tiralo su parché dobbiamo meterse par là. Un po' si è mollato. No, pian pian tirare. Vieni indietro un po'. Che vojo dir. Speta, speta. Prova. Prova a butarlo in qua. Speta un secondo. Te capìo? Speta, speta. Dove riandare. Alla fine su aria. Tienilo. Bon. Provo a posarlo dove che staghe. Bon. Speremo no catarlo dentro.